Jonnotot zaibo de híle, ei tinnán hoilé mottor íba barkaiya ói gele goi maincé ói buli buzé, lekin ubaye din no fore de tolla íbar hotár uore aigiyói de. Yaiyo tuñí zettór mazé ítarar hákikot no zaniba, Rohingya thaimot decór bútore asé de hítarar hákikot zettór tuñí no zano, ítarar borkar mazé de asé tuñí aigiyó goi. Hon tarár, uitará zará niki tuáñr muúntu hoódde 10-15 bonduk loi, uggúa duwa dase giya loiyóre endilla ó niki? 10-15 bonduk loi, uggúa duwa dase ki nam hoó, training sára manúic hodún, iíne dec azad gorí fare niki? Yián hoilé mottor, tuñí buzíba de ki uitará bonnai gorédde, itará gom kualadde, tuáñre tarár partir somoi dibolla. Ar tuáñtte kiyóre giya gorá no foribó, cúba gorá no foribó. Toi kemot mazé tuáñre dase tuáñr list lor, saiyó, tuáñr list lor, tuáñr folana lor, dosana lor, mosana lor. Toi age age none manúic iíne dóri dóri Mog bagire manúic dil goi de becílle tuáñra zainno de none. Zainno, manúic iíne dóri dóri ore ode Mog bagire. Hailla raittaiyo uggúa udongor ki nam hoiló, maiyafua uggúare theng sai, meng sai, cúri mari ore dase logel goi de tuáñra dekó de none. Endilla aró hoto manúicore, yiántu hoddin fán, bosór 4 bosór fán, beci maramari, manúic morer, marer, iín dekó de none. Yar baade no tuáñrar muúntu miting goittó aile, tuáñra ode de dud ka dud, pani ka pani ói zagói. Kiyá hoi faro né? Tuáñrar tui uggúa motolob asé uitarar uore. Diyane ere gile hái faro. Mojlis soba ibat gile. Ar héçe kessú na to nai, na sorfai na mikká kessú goró dóile uitara kessú tuáñre de. Uitara kessú tuáñre de. Hétolla tuñí de asé, kiyó itarar hono mitinot titinot itarar fóti tóti añára koum tiya de akser issa, 99 fisod de asé añára hétoloti hamiba gorí aiyír de. Itar hotá uitare lagai aiyír. Dekír, dekír. Buzurgú udda endilla, buzurgú, buzurgú. Buzurgú udda endilla. Itar hotá uitare lagai aiyír, mane tabbe giri gorer en hoile hotá hóraf ói zagói. Órir hotá bouwore lagair. Ke? Bouwor hotá fuare lagair, fuar hotá órore lagair. Yai uggúa tabbe. Iba, yai uggúa tabbe. Toh, endilla lagar mazé añára roi diya hétoloti. Toh, en hoile, étella añára gura zatot mazé zatot hamiyan asé hísafe, tuñíyo ódode uitara kessú dibo falla, mitinot gile ki hoódde sai. Tuáñre yó dhakile tuñí uçí nozodde motolob honno mone. Aiyó na ekkule farai giyé enten, kessú en boi táile mone, ó bazi ókkol fuain sainle háiloi no fari, soli no farir. Tuñí íba baza do, háli mitinot za táikko. Héçe itar mitin, uitar mitinot za mazé tuáñre hone ki óibo, goddana berai diyé en hoile, baade ara dur fara dur guzara cúru goijjó. Hotá buijjó né? Hétolla, ehón aiyédde thaim iyanot aró tuáñre kéñsi feler. Tuáñr unti ofisotti zaiyére tuáñr biodata maziye tuáñr beggún der, hotókkonot ki ham gorór, bidec hozon asé, decót hozon asé, eçé hozon asé, fua houwa asé, zi houwa asé, iín data beggún ítarare der. Muúnti tuáñrare uggúa bet firi fán firibo de, íba uggúa thaim aiyére, ódode tará firibo de sai táikko. Iín óre zaibo de no. Ítarar kul motolob óiye de ki, ARSA olar maron. Support gore de ítarar maron. Íba uggúa noiya sajis. Mitin íba uggúa noiya sajis. Íba uggúa eilla maron. Kessú nai. Ítarar bútore koumi support o nai. Ar tiañ foicár hono mikkátti héndilla só sombot loiyóre modot aibó de héndilla nai. Toh, añí boro, héçe uggúa mitin óila, okaror dine naiya naiya ham fai, dase héçe uggúa, dase dhoóñr mitin goijjíl. Mitinor mazé guzori guzori hoil, añí eri hode, koum tiyattú añár fisóttu aá foribó de en hoil. Ódode te hoil de. Mitin iyór mazé eçé añárar iyót dahotte mikká eriya, iyór mazé dahotte mikká uggúa mitin óil de eçé, hode, yare dekíl de, dekí de koumor lidar ókkolor sokol hondilla, Allar kudurot iccán hondilla federa de yián, yare dekí de. Te hode, añár fisóttu beggún zaiba de. Danda añár átot, añí beggún gorí farim de. Tuáñrattú kessú nai, tuáñra kessú gorí no faro. Ódode ítara hoilde tuáñra loi mitin goródde ítara. Ítara hé óite, ítara hé óite hoóde 2011ot. Mane, aijja etó bosór fán aijja honó ekkán kulot zai no fare de hoilé, ya buzí sógoi.